BJP yakari Tripura motha banarom phayuka haino hai Longtrai Valley Dolai Tripura Monu Solyangta ADC constituency ni Vishnu Deborma Kamini Lukro. Osalo BJP yakari Tripura motha ni banarom phaylekha 8 nukungni 24 votar. Mono BC ni Bisingti o Pandao Naroyangi Phaimanjak phaikha MLA Paul Dangsu tai tongbakha Tripura motha ni juda juda adongro. Tini bo parawo kaibusok buta drop tini Tripura motha banarom phaikha. Tini o jagawo Tripura motha boagrano hamjagoi Vishnu Deborma parawo 8 family ni borok tini join khaiphaikha. Jeng 8 hingga 8 no sanai 80 hin sakla 8000 hin sakla 8 family ni borok no tini oro joining khaiphaikha. Borok no belaike khabai lamsogo tamni hingkai dofano hamjagoi tabuk sijanani jora manthaino sanmani jora bole tabuk phaiya tabuk thanchangya palbak sangya ke bufurung naiba hoito rajniti ni madhomi phanong situng tophono thancha khai jeng chini manthaisa sanani ba ambai borok no khabai khukbai lamsogoi ang borok no bo ani congratulations yaphari dofani samung borok bo khainai kokno phari talangnai hini ang khakai borok no tini lamsobai Tini je phainero laithanai tongra situng tophono boagrano hamjagoi phaimani ba abose kotor kok tamni hingkai keboni egenso sawai to jeng oro borok no ringui tumani ya eba khai borok no jeng obahaidinai ni kok ringui tumani buya buskango nahar mungtamo abono naharise borok no chini jesek mansak capacity ni bising jeng borok no buji rigui chaitongmani bising tei phaimani ba borok tini sabai khai ham phaimani bagai borok no taisa hambai da Agibo party to moni BJP tin Tripura motha ho ni yakte khorok busuk butar to win join khabe Tripura motha ho उनको दफा को फेंका राजा ने उनको हम जब Nini yakte khorok busuk na tini आज तो परिवार 24 उतर bo par विष्णु देवरम पारा BJP bodol no yakari phaimani ta Tripura motha phaiye busuk darate samung kaham khlaimano ngai songina harkan. अब तो कहम नंग नाय राजा ने उनको तो महाराज राजा ने बागै खाइना नहीं फेंका जखन कहम नंग नाय BJP आने बार जा उनको तो इस्तामक